غيسيو أمسلايا ثيوديقين سبوقن غيسيو أمسلايا ثيوديقين يمسفلي ذن الراديو الساكين غاكوني دنسمكتي الساعة قبل ثنتو عالجية غاتيد نستقسي غاف سميت بدا تشنو ذو هورن تسمليلي يوسندوق نكسا غمو ندمر وبان شاشني الساعة سهو بدا ياضو صفر داكوين تشنو ثم زين اتيد نسمكتي كون مثيل اذا غادي تحسسن ديال المواجنة راديو يعني مس الخير في اللون انقا مثلا اما ذي ثمورث اما ذي الغربة تنفقيو ثبا ساكين تنفقيو في الحرمة تيني تشتاق مس العزة تيني تشتاق مع تصايقين وتفزري مالا الساكين ترزد غول مواجهة الراديو يعني تيني غاردي لين يضنا المندن ساعات نتمني تسعد يضنا الوقت يقرزن الوقت يشبحن اكو تنفقيو ثنا الجية تشنيث لي زاني 80 ادي قمني يضنا ازل نت ساعات الجية مش الخير في اللام سمطاف الراديو يعني دونك الراديو يعني تد بريزونتي وذا كوسن زرارة ما لها في مني هاتي ماني ما هاتي زرارة ليكزيستونس نينس دونك سي اون راديو كي مي بار اوند بار انترنت دونك دي السياج نينس ثاني دان ديال كندا لو جيرون سي سليم تلماني كوني نخدم اش داك كانت دي زونجسترمون دي بري اونجسترمون نتا يسدايني لاهين دونك لو بوبليك نينم ذوينا يقلان ستاقان ديال لا كوميونيتي يقلان دي المورث البرانيه اساكي ترجل دار غورنا سمطفنا راديو يعني مش الخير في مع الجيل دينا مسيخر رياض مسيخر في اللون ازول في اللون عندما تلام كيعدي سلان سنين ناس محسن كان راديو يضنا ثاني مرتاجيه دونك كنبداو ثادول تاكين ثادول تيسميس تيجلي تيغريا ديال الوساكين باسكو دونك نكون اون طريت دو لا شونسون خاطر لانه قاعد يقارن بلي تيجلي تقبايلي طوفون لانه قاعد يقارن بلي كثولي لانه قاعد يقارن بلي تصوب مليح دونك نكون نتمقول امجار ديك تيلين زيك كتوره ديال دوميناكين نتجليت الجيه ما نقدر غور ما تسميش كان شويه طاحه كي كان الكرو تروفيزور مقلا اين كنت خدمه الجيه دونك ما زمر غتمشي غير وقال لا غادي تحسسنا كثوره ادينا بلي كالجيه غادي يوث نتمطوس تشني تقبايلي يقفزان شنا 1982 سيون التيتر 79 دونك 79 شكل Non, 79, non, comment ça, que le groupe Djourdjoura. Voilà, donc on connaît un stade de l'Madina, ça veut dire Frod, Solobsim, le commerce, donc en 82. Et en 82, ça nous fait magie. Donc quand nous sommes la carrière de Nadjia, à dîner بديك en 82 شكل صاروا نشاش انواع ونشفارا ربع نشاش شحال يزهر انت استمراوين شحال يزهر نيسور من الخلاث شحال وتنزنزنا راه تجليتاكي هذا ساكي ربع نشاش هو بدا يضو فوالا وين زهندوني شنو زهندوني هتكمل على ندو على كلمه 85 ثغال شنو نتكاسيت داني سي محوالي شغل استبرير هكا 1987 دونك سي ولا سايا فروخ ثغال 89 اخيرا غرو فوالا 91 الزينار قاق 96 اياكو عليا 2002 خدمنا فولكلور نون ستوب des chansons bien sûr qu'on s'entende bien en 2004 إنفقاون 2006 أفزيم 2008 زواج أورو 2010 سقسين وليو en 2014 كين تغالط إيسا نتقبايلي ثاني مثل الجيا دونك استقسيني نوام مزوارون هي الجيا اللي قلت لك ما خاطر حنا توقع لك شورا غدا ولكن نجي عليك قد مسلايا دونك استقسين فوالا استقسيني نوام مزوارون هي الجيا وين كنديين هذا سيني غير الجيا من مين يتبدا الجيا شنا شنو اللاجيين يديهو بواضو ياكين شنا نا خاطر اظن شنا ما ظل الاوليه ما كيوثي لا قد شنو سنه تجمل ديني غالي ثاني الجيا مثلا ولا الغور مثلا صور كاين ناس قسمين بزيا سي زيكي غير هذا شنو عفوا كاين داكي ويعطي تموت راح مزيا في فرنسا معنا مليار داكي تموت تدوك يما المغرب وين تدوك تياوين
ما درت زهني تسندي باين تسندي باين في الذات نتبعي فوالا فوالا دونك كان يحمي كان يدي بدا يمكن هاديني واضح فوالا واضح كتقارض. Et après, par l'occasion, j'ai pas eu. سمح سي صار مش عارفه تحرم ندير حتى زيكي عشان مسحره لما قديس عندنا راديو قيت ما قديس ما سعد ديجا شطحنا راديو قيا سي ديجا طبعا اون بليس لا راديو الجي مش جماول غاست لا راديو ماشي كان ثوره 24 sur 24 تجيك سيتي دي مومون دي لا جورني C'est des moments dans la journée, en plus de ça, il y a tous les chanteurs, il y a une vraie, donc il y a فرح حنيفة غترحم ربي دونك في قال لي لي زونسيان نيو كي وسمح سيساف نشنو دي تدات هذه تدات المزنيق نشنو هكا علاش تولس نشنو نتفرد نشنو دي برام دونك نشتي بلينغ دي Voilà, il y a l'envie. Il a l'envie, mais c'est pas évident après. C'est pas évident de commencer après la chanson avec un. Justement, حكوا لي هذا امشي خاطر ثلاثه كي تحكي غدا امشي كيما ديك شو ما اظنش انا امشي دو في ديمانيم تو ديمانيم تاع شنيت هذيك دينا كي دو في خاطر الجياد تسمح avant tout déjà être un homme ذي الوقت النيم il est difficile de prendre la voix كي de la chanson alors ما لا تنطوط بوهاين النقار non mais c'était très difficile كي دير ماشي ديك ما صارشنا دونك اسمي après نروح فرنسا après j'ai été jeune نروح فرنسا et après bon j'ai fait des études j'ai fait des études de je suis styliste en couture en couture voilà donc voilà après bon par la suite تكمية سمح سي صار لي النبع منين سمح سي لا راديو je me rappelle on capte la radio زريت je me rappelle plus اسم la radio ني mais سمح سي سمع عزم رحمه الله donc un jour je manipulais la radio et après juste c'est la chanson de Slimane Azem mais après par la suite tu retrouves après il m'a قريب زاد دير لي برا غادي يدسيو برا نروح غادي نقلب يد لا راديو كيف يد لا ستاسيون كاين عندها مايله سليمان عازم bon non voilà après que j'ai toujours voulu chanter toujours شنو mais صغيره امي كاين لو كانال voilà j'entendais les anciens chanteurs j'entendais صغيره mais يبالي خوان voilà donc mais وزغرام كيعبدوا donc شنو سيما سلا يوجدني تغني سيما يتمين voilà يتمين زوران je savais pas et puis bon après un jour par hasard en 79 j'ai eu une amie vers Chinour donc le groupe de Djordjura ils étaient Djordjura voilà Djordjura ils étaient trois sœurs voilà comme par hasard de Rohan elle les a quittés donc comme par hasard mon amie la fille voilà il y a une occasion si tu veux mettre vers Chinour va voir le groupe Djordjura et tout et quel était mon bonheur j'étais vraiment la plus heureuse oui vraiment oui parce que finalement il y avait une brèche et il y avait une petite voie qui était ouverte enfin voilà donc voilà après je les ai vus j'ai discuté après bon, voilà, elle a essayé ma voix enfin j'ai chanté un petit peu et tout après c'est parti comme ça donc après j'ai appris les chansons voilà, c'est parti comme ça. Donc, Djordjura, on a chanté. Mais moi, tout ce que je voulais, c'est chanter toute seule. Mais voilà. Mais c'est ma robe de lancement. C'était vraiment. Voilà. C'était un élan. C'était un élan. Voilà, c'était un départ. Voilà, donc on a chanté, on a fait la France, on a fait un petit peu l'étranger. Voilà. دونك توجور كما الجهه في ثالث سنين كم توجور في ثالث سنين الجهه كيشمو الجروب جورجورا سايد دونك شنا سولي سور سان بوتيتر كل سي برودوي ميم دون دي زالبوم باسكو تو الدنيا انا عندي كيف درت شنا فوالا باسكو ما بدور شنا كيف غير بدور شنا مي قاسيني فوالا سي لا كيستيون كو جالي بوزي جوستومون امي لو تابوني امي Voilà, justement, mais il fallait dire, il y a des scénarios là, شنو
comme un petit peu de nerf, c'est très difficile. Déjà pour un homme, c'est très difficile. Tant que c'est encore pire. Mais j'ai une famille, conservatrice, vraiment, c'était vraiment difficile. Voilà, et après, bon, j'ai fini par. ناسيمة بغات شنو هذا الشيء قلنا سميتني غا شنو قلنا كان تقريبا الدال سي تري ça m'est resté ça la phrase قلت لي سي كوم en plus de ça نسيتش كاع باسكو راح نركز غادي سيني ça se fait pas toujours تيمات ديك نضاحان ديك تم تصير إذا قرنت له نسيتني إذا قرنت له فان دونك نسيت voilà et la phrase يدنا ça m'a vraiment transpercé vraiment ça m'a transpercé jusqu'au fond de moi-même. Mais je ne pouvais pas reculer. Je voulais chanter. Mais après, c'est vrai. Parce que زين نسمع سيسي كانوا نتويا لا غاش توينا لا واش تلفزيون وياش لا تسمعنا كذا لا راديو توينا لا رياليتي ابخي ناس ما جو لي برومي ناس شنيدين ناس تويضين كويس تنيضي داك كان نهضر بخدام كان فوكا ولا نهضر بخدام كان قارونا ناسي بس تلفظ ناس تبا باغشني قال خدمه ناسي بس تلفظ دي غاشيني انا بدي قارن تسدد جوستومون بدي قارن وين نرد في زلاتني قال لي ناس تلفظ قاروم باسكو تداوير تظن كان تداوير دونك مي بون ميم مالغري سا ميم باش تلاقي اللي تي با راسوري باسكو في وين ان فين كنت ماشي شنو صافي comme toi, tu sais toujours affiler, surtout. D'autant plus dans une société comme la nôtre. Surtout dans la société comme la nôtre, tu sais, mais moi, j'ai pas compris, on comprend pas sur le moment, on comprend pas, mais parce qu'on a envie de faire. Mais tu sais, ça veut dire china, il y a d'autres domaines aussi. Voilà. Mais voilà, quand même, j'étais dans le groupe. Quand même, تروحي مام ثنيا شبابام دونك شنو هي الدوام ديالك. انا باغي نسمع حسن بون ابري مي quand même تفنيش حنا quand même تفنيش حنا pendant un moment mais bon après par la suite bon on a chanté après j'ai commencé à chanter toute seule après par la suite j'ai quitté le groupe Djurdjura. هذا شو تشبه الجيا هذا les plus grands groupes même les plus grands groupes ils se séparent. Parce que c'est bien, tu vois, le groupe Kagish Vah et tout. Surtout c'est très beau. Le groupe Djurdjura en 80, c'était vraiment. Oui, c'était un symbole. C'était un symbole de lutte contre la lutte. C'était l'apothéose, c'était vraiment un groupe, c'était le seul groupe. Parmi. Il y avait des femmes qui chantaient, mais le groupe après, c'était un groupe moderne aussi. C'était moderne, mais en même temps, c'est une lutte, c'est vraiment. C'est un groupe, disons, revendicateur de notre culture, surtout à l'époque. Et ce n'est pas facile de chanter des Louartinin Katarva. Voilà, c'était pas très facile. Donc voilà, après, bon, on s'est séparés parce qu'il y a différentes la mésentente, différentes. Voilà, c'est l'entente surtout. Et puis, c'est pour ça que ça m'a pas tellement affecté. Voilà, donc si je peux bien résumer Algia, si vous permettez, donc Algia, c'est là فكرة دي ثمورة القبائل en bas âge, تسرقوا التفاطاش النايف زاكي دي ثمورة الجزائر ولا ستون فكرة تقولي تروح تسكر غور ثمورة قبل نترقع يوغال دينا ثرقتني نشفا غادي تاشنايت شنو هو الجروب جرجوره شنو غاينتشنا بالجروب جرجوره سمحي صار ماشي وحدي يروح على فرنسا شنو وي روح en famille on a immigré oui مدنيغ بالك هات لو كان داكين يسقم ظهر non jamais فوالا تروح غور ثمورتي قبل نترقع voilà jamais des guettes très jamais فوالا دونك سني تفاضتي الجروب جرجوره vous êtes séparés voilà بدات تجي في الكارير من سون سولو. Dans la carrière, on parle des duos d'abord. Les duos, voilà. Les duos. Les duos, خاطر راه لي duos يا كي داينا لي جينا داك الكارير نستقسيم
زيك ادفدر هذاك كي كان مدينه ديو ديريكتومون ساسون فاهم على الجيه ديريكتومون ساسون اي تمسلين على الجيه Justement, oui, parce que j'ai travaillé avec eux. فوالا Parce que هضره هذاك c'est- شو طاح في ديو يتخدم سورتو شي مدايت مسلينا فرحم ربي Justement. هكا فاهم واحد مساعد Voilà, فيك juste- ربي يسلخ Voilà. لا نتشاور شي بتي Ça va كوكو si مالا mais تولي انا voilà. Donc, on a d'abord que d'abord Kachachit. Kachachit et toutes les chansons Kachachit, Vulaïti Vakiani, enfin il y a plusieurs, donc j'ai commencé. Voilà. Et après, par la suite, la première chanson que j'ai c'est Idri Hilwan. اي 3 نون إي دونك 3 دونك نون. يا وديش يا ود خاطر هي Idri Hilwan يعاودس بس خدمت ذاك كنت واخية C'était une chorale. À l'époque, c'était une chorale. Une Oui, chorale, voilà. donc, disons, de la chaîne 2. Oui, mais Voilà. après خدمت واحد avec une chanteuse ndagi. Oui, vous aurez rien, Si si. Vous aurez un تما ظريفان انا شبحان غنتا. Franchement, vous aurez. Après par la suite يعاودس لفرنسا يعاودس نكيس يعاود. Donc, c'était en quelle année, Algia? C'était dans les années 81, 81, 82, voilà. Okay. Oui, puisqu'après j'ai fait des duos avec lui et après par la suite, la première comme Zorif, C'est des cassettes. C'est des 45 tours. tours et les cassettes. Voilà. Donc la première cassette d'ailleurs, à Ruben Chaise, une petite Robin Chaise, Ruben Chaise, ils ont donné, et Maïman, donc une petite la première Algia, si ce n'est pas trop demandé, Robin Chaise. هذا مدينة هذا هذا المرسو اون كابيلا كان جوست ان ريفران كوبلي اون كابيلا الى من دبو ذاك الى غادي يسمحوا لنا كثيرا اتيلي دي خاطر فوالا دي خاطر كل سن دي خاطر تي وين سورتو مير كازن باسكو الاثنين يعني فن اقلي يونسي سنة سي فري باسكو نو مي باسكو الكلمه يديني ميم ثوره ما يديني انا باش نشي كازن تي وين اون كومبرون مي كازن الناس يقولوا وين Mais si, justement, si il y aurait une Exactement. Ça les concerne. Oui. Voilà, donc... أنا الجيان هذا اختار شوية تحور الفير اختار 32 ans ورد الفير أتندير خاطر نون كم صدق ديال الجيان ان بتي مورسو اون كابيلا ان ريفران كوبلي أروبان شاش. Voilà. وزين الجيان. أروبان الشاش دي قرندين سلاقيو مسهر والعشق كندب صندوقيو عروبان الشاش دي قرندين سلاقيو مسهر والعشق كندب صندوقيو حقص النابر كان اسمي ذينان جوج ضمت زيويني ماذا مربوح فيو صبح تبدل ضخام تخدم الوقام تغدر قزبل مثلي ماذا مربوح فيو زي غسل ذا سم مير فذا غنقلام اسمي غضي الموذي وذا مغبون تيو زي غسل ذا سم مير فذا غنقلام اسمي غضي الموذي وذا مغبون تيو يا ربان الشاش دي قرندي لسباقيو يمزهار ولاش تقندف صندوقيو تنمير الجيا تنمير نتمنى تسد في الخواطر نون الجيا روبان شاش دونك كما كندير قلت لي تزواره صندوق النيمات اللي غادي ندم روبان شاش النيم هاد نسميتي كنت واش نطمزين تنميرتي مع الجيا دونك تورا نكمل دونك قلت لنا توجور لي كونتاكت فهم عنده ساعات نرد نتساني ذا ميولم دونك تيجي تاكي بدا تاشي تخدم غيدس تقشي تخدم غيدس دونك بارتيكمون الالبوم نيام زوارو بارتيكمون تخدم تاكو كيما فاهم خاطر ماشي الالبوم اللي كان زوين j'en ai fait plein de duos avec lui parce qu'à partir du moment où خدمنا في واش نتي مزوره خدمنا في واش نتي مزوره et après par la suite la voix non تروحوا la voix Nines, voilà, donc les mêmes tonalités. C'est les mêmes tonalités, donc après, c'est par la suite, mais beaucoup plus cher, c'est pas la prétention. Je veux dire, mais à chaque fois, les duos. Voilà, donc mes frères, moi, Saïd, je ne l'ai pas rencontré la première fois. C'était l'éditeur qu'on avait en commun, les Français. Voilà, donc et par la suite, après, bon, il m'a sollicité, après, à chaque fois, il me donnait des chansons, je les apprenais, on allait au studio, on enregistrait, voilà, ça s'est passé comme ça
par la suite, à chaque fois, chaque enchaînement, quelqu'un. Mais j'ai fait beaucoup, c'est vrai que j'ai fait toutes les belles chansons de Fahd Saïd quand même. Oui. Il a eu un très beau répertoire, hein, malgré, en fin de compte, il faut le dire directement, il y a les tabous. مثلا مسليت شويه في الكونتاكت هكا فهد مهند سعيد ما الى نورات شو طاحوا لي تمسلاين الله يرحمه مرات نظام مشيت لا تمديديت هكا تمسلاين كمي هكا تمسلاين. Et bien, Temselayen, c'est exactement pareil. On avait l'éditeur le même, voilà. Il va enregistrer comme il est toujours le même éditeur, donc تفلي بدينا. Voilà. Donc après, après, comme par hasard, l'éditeur ايش كذا قلنا ولا فرنسا؟ Non, des Français. L'éditeur. Donc comme on avait l'éditeur, c'est un des plus grands chanteurs aussi. Voilà. Donc voilà, et comme par hasard, bon, il a entendu aussi ma voix à Djurdjoura, il a entendu ma voix, voilà, je vais travailler aussi avec elle. Donc après Nelid, voilà, et il veut bien travailler avec toi, il a des belles chansons et tout. Bon, après, par la suite, il fait des chansons, on les a fait, on a été au studio. الجي انا ظل بعض كما يوث الحاجه عني تنا كيسير القروي ونسونوريتي نون ماشي تشاشيت حمله تشاشيت مي حمله اونكور يون ديو خدم تاكل كيما دايت مسلايين باش نسل كشويه اكل مسلي الناس نساتي هذا السلم تنا القربين بابا يذكرها. Ah oui. C'est une chanson formidable. Ça tient la sonorité d'une certaine couleur. Donc, tu te sais, tu n'as pas de Voilà, c'est une belle chanson. Donc, Gerbim Baba Itkara, voilà, on a été مسلين الألجية. تنا رجلين. أجدن سنة. Baba ici Itkara. Voilà. هذا C'est une chanson. أتندي البغنو. يا ربي عززني ليلس سلحت المحني سكير يما عززني اشتاق يغاس هذا مسكين كان تجرسان يا ربي عززني ليلس يما بابا في اللون العمزة تشتمس يما بابا في اللون العمزة تشتمس قلبيك ما يدلونا السليم بدا يسكر قلبيك ما يدلونا السليم بدا يسكر الخير الأولى لنا بالبرة هالوديني وعزز الحياة هالوديني وعزز الحياة
عون الخير نتمني يكون منو فارح مخلصين هنسبلغ في الأول عمري هاكل يجرب لينا الوالدين عون الخير نتمني يكون منو فارح مخلصين هنسبلغ في الأول عمري يما بابا ويلك يسيزه بالخطري يما بابا ويلك يسيزه بالخطري يقرب بيك ما يدلولا السيرين بابا يسيب كيران يقرب بيك ما يدلولا السيرين بابا يسيب كيران الخير ولا وانت الوديني وعزيز الفراق الوديني وعزيز الفراق يقرب بيك ما يدلولا السيدي بدا يسكر يقرب بيك ما يدلولا السيدي بدا يسكر الخير الأولى لنا ودرنا الوديني وعزيز الفراق ستيدين بابا يتكرر قرب بيك مايلولا داش نسلا صور ايت مسلاين اون ديو افيك لا شونتوز الجيا ما الا غام 32 سنه ومشوارد الحيض ذي الفن اذا شو انت مغادي ما قلت لك شو طاح غور الفير مشيت توالي الجيا توغال 32 سنه غور الفير حكوا يا طاح مشيت توالي لا كارير نم غور الفير 32 سنه ومشوار تاع سي با نيمبورت كي زعما نخدم وما غادي Et justement, mais bon, c'est pas par la suite, ça veut dire, il lâche pas à chaque fois. Il a un exome, déjà, mais je me suis arrêtée en 92, oui, de 92 à 96. Je dirais que ce qui devient. Ça, c'est pour élever mes enfants. Parce que, voilà, parce que j'ai choisi. 91-96. خلص دانا البرنامج en 91 il y aura les 96 tenir d'ailleurs ouais. Voilà, oui, c'est entre-temps. J'ai choisi de me marier, d'avoir un foyer. C'est normal, voilà, c'est la vie. Voilà, et après, par la suite, j'ai eu des enfants. Je voulais les élever. Donc, je voulais les élever moi-même, jusqu'à la crèche, pour les élever, pour les élever. وما غاش ماشي كندهش لكن الجهه ديال الوقت اللي شبع بما ثالثه تحبس خاطر 90 2000 سيتي لا ديسيني نوار غادي تحسنا في تموت تموت تجرح تموت ولا متى كراها تولي ما تشنو وي داني لا واش تاكين خاطر سي فري chose ما نخدم لينك سي فري que c'était la peur c'était voilà donc voilà, donc après j'ai repris toujours impossible de تحبس خاص des fois بس انا نحبسها carrément parce qu'il y a certains حبسن parce que il y a plusieurs raisons. Exactement. C'est on a des raisons mais voilà qu'il y a plusieurs fois là c'est bon j'en ai marre حبسها carrément parce que des fois tu fais des fois il y a pas de moyen الكونتاكت avec les éditeurs الكونتاكت avec les artistes تحبس هي ديال الشغلات ديالنا تخدم معاهم مش لايا هذا ديالنا الجيان ثغونزا الفن ثغونزا ولا ثغونزا كي تقرر يا فابوي. Voilà, c'est vrai, à un moment donné, comme tu dis, comme il y a déjà des événements, après c'est vrai que j'ai eu des enfants aussi, je voulais m'en occuper, et après la chanson, on est à ça après, on verra bien. La chanson de foot mais c'est vrai qu'après, Raching,
je sais pas حاجة. نقول شكرا راك تولى ما تجي شكرا توجور لا ما تجي بالك تشم اللحيه اي راك تحبس تسقساين Oui, voilà, mais tu complètement, mais je veux dire, c'est vrai, كاد سخساين même سورة سخساين اللي غاش سخسايني دقاني دايره يتحبس صافي لونطون با طونطون با البروبليم n'est pas là, le problème واحد صغيره c'est les albums où tu fais un alarme. C'est un problème donc au servir la distribution. Voilà, comme tu dis, Voilà. on revient. أنا كنت toujours la période اللي عندها toujours 32 ans de carrière الجيه اسكو تصورون كمية دي ميساج تصورون كمية دي كوريي sur les فنانين اسكو تارونا مسنيين لي زوتوغراف et tout comme ça se passe là هنا en Europe هذه اللي ان شونتور دو رونومي هذا حبس ومن بعد لي زوديتور مع لي فانين سقساين فلاس تبوسينت اديو على سنة سقساين زيكلوش فيسبوك كاين زيكولاش جوستومون نقيم كتسمع كتعرف عندي فوالا نسعى لا راديو يا لا تيلي يا دي سورتو دي راديو في فرنسا يا سورتو دي راديو لا كومونيكاسيون سي لي راديو لي راديو ينسعى نكوني دونك فوالا لي راشي سواين بيان سور سواين تيماتين pour demander parce que voilà parce que je le téléphone si il y a le téléphone mais je veux dire oui les portables ولاش on avait des fixes mais les fixes on peut pas donner n'importe qui c'est pas donner les numéros comme ça donc il y a les radios il y a le courrier donc يقول المداد ديالك مادة ديال قبل إذا كتحلفوا ميمانيش كيف بنادم نورمال ناقص تحوشوا ضيماني متفنن بارابور ما تمجوري ضيماني بارابور كونتاكت كل الغاشي هادي هي ونو نتواشنا راه نورمال يادات كندم سبريد مي مادة ديال الجيا اي درا الغاشي تي كي انت دما كنت فنان ناقص نقول انت كنستنى سامبل بيرسون c'est-à-dire que من دون كونتاكت الغاشي non الغاشي تمقوا d'ailleurs الغاشي des fois ils n'osent même pas s'approcher moi je suis une femme simple. Je suis une femme simple, je suis une chanteuse, mais je suis une femme simple. J'aime bien le contact avec les gens, le contact. De toute façon, exactement, oui. Exactement. Voilà, il garde ses distances. Voilà. Donc moi وين غادي نروح نغوري دونك لاني غاشي ما دير كازنا ما تياوين ما شنو كي سابروش قرنيد لانه قال لي قال ما نحملني ما الجيه باسكو دي فوا لي جون سمشافي قرنيد دونك ما بدا الجيه il y a des gens qui n'osent pas après ils s'excusent ils disent est-ce qu'on peut demander est-ce qu'on peut poser une question est-ce que voilà donc quand je fais quelque chose de ce voilà, avec c'est-à-dire de bonnes intentions. De bonnes intentions, oui, donc il n'y avait aucun problème, aucun tabou, mais malheureusement, bon, chacun. Mais bon, j'ai surmonté quand même. Moi, le plus important pour moi, c'est ma famille. Voilà, c'est mes enfants, c'est ma famille. Après, on a fini parce que j'ai fini par leur montrer que c'est pas un tabou. Heureusement, il y a la télévision, Internet, on a Internet, voilà. Maintenant, ils distinguent le bien du mal, celui qui voilà, chacun pour soi. Chacun est responsable de sa vie, chacun est responsable de sa personnalité, chacun est responsable. Mais heureusement, Dieu merci, toi il est raché. Voilà. Moi, je me suis toujours protégée. J'ai toujours fait attention à moi. Je ne veux pas qu'on parle de moi. Je ne veux pas. Voilà, je ne veux pas que mon mari entende des mauvaises choses, ni mes enfants, ni ma famille. Je respecte mon public, je respecte ma famille en premier. Je respecte mon public surtout, c'est très important aussi. Voilà. Et oui, je respecte les gens. L'artiste est là avant tout, c'est le public, il laisse l'artiste et ainsi de suite. Voilà, c'est une complémentarité. Complémentarité, et puis on montre le bon exemple. Quand on nous voit sur scène, on montre le bon exemple quand même.
c'est des familles qui viennent, c'est des gens qui حميين يروحوا. وي وي اي Donc, بي voilà, c'est كيف une تبقى nouvelle تشمل شي خام اللي بلا ما فقط Oui, ما يشالي voilà, ولا راديو avec la بخا مش قال لك la radio, خام la télé. Donc, voilà. Donc, moi, franchement, moi, je respecte ma famille, je respecte les gens de chez moi. C'est la خير عندنا كاين اللي تيقولوا كيروش بيني l'argent بيني ولا صورات mais voilà, j'ai pas voilà. سان ميرسي مع الجيه Voilà, وزري Dieu غير merci, تولى عندنا ما لا سوتر غام تجري وكني بروفيتين لو ماكسيموم يمس في ليدني لا غادي تحسسن ما لا سوتر غام لا هضرنا لا بتي مورسو اون كابيلا دوماج اون سيرا انا شنو المون اون اوري دو كوميم كمدنا كومباني مي ام ظلفا صاغشتي دم يهوان ثاني ديوس انا في الخطرين زل قصدك كاين غاس حكا كان كذا شو قاين دم يهوان وين اين نديرو حنا في الخطر Voilà, bon, il est un peu lent, mais je vais معليش يا با بروبليم مثلا نسوى ذا الغرم متوالز الجيه اقليكم يشم ذي مسفلي نينا Voilà, donc surtout peut-être le mois de mars. نروح على الغروون كندا. Donc هاني s'adresse à la communauté du Canada, algérienne du Canada. Voilà, surtout la communauté du Canada. Bon, de toute façon l'émission est Sinou. Voilà, Sinou, mais en particulier les gens du Canada. Donc, des voilà. Donc, عندي الخطر كتيا وين دي خطر كتيا وين surtout il عندي كندا parce que déjà نتني بعدين. Donc voilà. اجمل دام يرام ترى ذي الحساب عوذا عوقا القدر مقارا هدي غدي الفغي ومنع فعلم السفرة عيندني غذ القرار تجديد كما ولد ما كما إذا طمنا حرز ضلع وإذا الجدود بلاكم كل شيء كفى تشفيض الداع أفلا من الرفود لا شو قاعد تخيلي ثاني الثالجية ثاني شو وقت تبغى كني لاق الحال نتمنى يسد في الخواطر نون ثاني مرتين مع الجية دونك الجية ما إلا نغالغ دا ساكنة لا ميني الجية نسك تشني فيك تارون ثوغاشيس إيمانيس نغ سوال يوثمثني سيم ديازن نغ لي كومبوزيتور دو ميوزيك حكوا لي شو طاح مشى كي يخدم الجية لقديشيش نلفن الجية ما تحضر تالو ساغوش نغ تسكن ثوغاش أمشي تخدم فيني. Justement, c'est une très bonne question, c'est bien parce que moi j'aime bien travailler en communauté, enfin, parce que l'année des lignes, de musique, les parents, le studio, l'instrument, l'arrangement, bon, peut-être, moi j'aime bien travailler, en communauté, j'aime bien demander. J'aime bien demander les avis, j'aime bien. Il a une telle kini. Après, je le donne à Tsikar pour la correction. Parce que bon, ça veut dire تقبيث تسير تقبيث mais تسير تقبيث نين شقوران نحمل ابننا ولك تقبيث التقورات voilà كني حميا moi j'aime bien maïng
Voilà, j'écris avec mes propres paroles simples. Bon, c'est vrai, des fois, c'est simple, mais c'est joli, c'est bien, c'est des idées, de faire. Mais j'aime bien donner l'anime diazen. لأنه كيسنا دارون وسنا دارون كاينين موسيقى وسنا دارون لأنه كذا تسالون ناس كذا نكايرون كلش لأنه كذا يزمرني ونشتاقين que ce soit les paroles, que ce soit la musique لأنه كذا chacun كل يوم ديفك اما ضرشي نلقوه كل يوم نلقى شو تحدي فالقوس زيد شو كما مشاور من فلاش يا قال الحاجه زيد جوستومون يقول تستاهل تشطح قارن سيان كتقرا دي فازين على لا توش نالجيا لا توش لارونجور لا توش الفيولونيست لا توش انسي دو سويت دي فوا الحاجه oui voilà chacun surtout bon quand on rentre au studio bon il y a les musiciens il y a bon moi je travaille en live j'enregistre en live mais pour les paroles la musique c'est clair c'est les بغينا يتعاون d'ailleurs je les remercie vraiment surtout دوسي قالوا bon لان ميم دوسي من نظن تعاونني الا بغينا يتعاونني بغينا يدير كان توغاش لانه قد مفكر هذا ils vont corriger هذا رقعان فوالا غاش ما تجي تقبيلي الترقيع صار تقبيلي تقبيلي سي اون لونغ هوموجين سورتو تاكي لا نهضر كتولا تخلط ديك الشطاره في الطاوله جوستومون باسكو بدينا تيدرقعا وما تيدرقعان مي بون تتنسقابن فوالا تتسقابن سي المو فوالا تتسقابن وزدرنوك تتشبحن فوالا moi j'aime bien donner aux autres et après on discute, les avis diffèrent, simple. Il y a des mots que je ne vais pas prononcer non plus. Il y a des mots. Il y a des mots, Sénéri va les corriger parce que je n'ai pas envie de les prononcer. L'un des mots qui est donc il faut les changer. Donc moi j'aime bien travailler en équipe. Voilà. Donc voilà, le dernier album, c'est un travail en équipe. Hein. D'ailleurs, le gros tel va faire vous les connaissez, voilà, et la Mouhbornan. Donc, Mouhbornan Epicito. Epicito, voilà, Epicito, Aouniye, voilà, et يجلس كمثني دور كلين يفكسنو كالروح voilà le groupe tel va faire زنزانق قبيليا après عطاسي يدعوني donc voilà العاص قزيدان les musiques voilà les musiques نخدم شنو نجي على ميوزيك تخدموا في ميوزيك les musiques تخدموا في ميني الناس كاين كي كومبوزي سي ما بروبر كومبوزيسيون بيان سور مثلا dans ستوديو هذه peut-être quelques retouches non mais ça veut dire كاين تزنزونا عشان طاح بيك القرن تزنزونا il faut que j'enregistre justement puisque تقشى على l'instrument c'est pas facile et puis c'est pas facile après tu tournes si je n'enregistre pas, je l'oublie parce que j'ai pas d'instrument. Donc j'ai un dictaphone, un petit dictaphone. خاطر الزر كان ميم تروح الانسبيراسيون زر ديكير بزاف غوري لا تنهروا ça dépend. Voilà, ديكير دكرار تصفى كيرنا غوري ديك تزوق ميفرون. فنان درويش. فنان درويش. عندنا ديروح que ce soit les paroles, que ce soit les paroles, je les écris tout de suite. Mais la zabane j'enregistre un petit peu, j'ai toujours un petit dictaphone avec moi. Donc, et après, je donne aux musiciens. J'ai des musiciens des Péris. Je fais des répétitions avec eux, on travaille ensemble. On fait des répétitions tout le temps pour ne pas. Donc, je donne aux musiciens et il va l'arranger. Après, on travaille ensemble. C'est une histoire d'arrangement, c'est une histoire de discussion, c'est une histoire de temps et d'entente. Voilà, c'est le plus important. Donc, moi j'aime bien travailler en équipe, j'aime bien demander les avis, j'aime bien demander j'aime bien aussi, j'accepte les critiques. نورمالمون كي يقدر يجي خاطر وناس يقارن توجور سنة سي با فري سيناريو كلشي تيفور هذه غادي ما ديش ما ولا نسي لك بار كونتر ما تدوموندي لكن يقال شيخ محمد الحوسي الناس وني السنن يتشاور ونا ذا الشيء ونور نسي نور يتشاور ونا ذا ولا شيء دونك سي اون بارابول كوم ميم parce que voilà c'est ça. Moi j'aime bien, personnellement, j'aime bien demander les avis, j'aime bien, je critique, si tu me critiques, j'accepte, à condition de me critiquer dans le bon sens.
وي ماشي باش راكم يهود وبعض ناقص بار جالوزي خاطر لان دي جون ديروا حكم دي كريتيكي بار جالوزي يشرا الجيا ديروا شيني نو ما تشكاكي ما تشكاكي واقي شبيت واقي فوالا باسكو يا لا كريتيك اللي شي بحال في كريتيك جاكسبت بوتيتر خذ ديال حاجه اللي بوتيتر حاجه اللي وين نويتي بوتيتر وي تساعد حق تبديا مي ديما تلاحظي tu m'attaques tu me donnes oui non bon c'est un peu اجي عم قسمه انا واد متكاين مستقسم اهل كي تقصى هكا شويه تاخذ الشخصيه كي يقارون ديال الكواليس تقبايلي ثم تشيوث اي حنين قول يون تقبايلي effectivement هو كي نهضر دي تروك او برونونسيون خاطر سولا تقبايلي دون لو سونس بروفون تقبايلي سي اون فيلوزوفي مي كذا تهضر تقبايلي دون لو سونس دو لونغاج ماشي كيف فهمتي تهضر تقبايلي غور دي بني دوله ماشي كيف فهمتي نهضر غور ناض كافياني ماشي كيف فهمتي نهضر كافياني نتما نخلف كريم سلايم كلنا الجيا بن دوله تخدم 100 لو مو سميت لا برونونسيون هاكي لا ليتر ال تقارن تديا مي دي لا شونسون ما شنو تستخدم لا فهمها دا ماشي ديال شغلك غني لا نكون كافياني نستخدم راه عام نستخدم راه مي لا شونسون ما شنو تستخدم راه مي فغير فهمها شغل راجيه ماشي منين نكونوا ندير الهضور تقارن ايام مي دي لا شونسون تسدو دارها شغل سي اوتوماتيك سي اوتوماتيك مثلا باغ اكزومبل مثلا انا لي تيكست تاعو ويا سي با افيك ايام نو مش مني مثل برونونسي مثل برونونسي ما تهضر دير ريان Non, non, mais c'est automatique. Je sais pas, dans la chanson, c'est automatique. Il y a rien. C'est automatique. Mais ma jamais d'hadar celle-là, on aura voilà, justement, c'est un c'est vrai, c'est automatique. C'est à se poser la question. Ça vient tout seul. Non, mais ça vient tout seul. Je ne peux pas. Mais d'hadar, par exemple, شاك دينا استقبيت ولا هكذا هذا استقبيت دينا تم ديتاغيه تشاسكسو دي فيفي فوالا مي دي لا شونسون لا شونسون مي سي اوتوماتيك je peux pas ça veut dire تروح وحداس et puis peut-être pour que tout le monde comprenne et c'est le langage de tout le monde populaire c'est le langage populaire par exemple de gazogen يديني باغ اكزومبل زمزح يبقى زمزح ديال لا شونسون نبقى نقار دي ملح فوالا دونك فوالا يديني الملح دونك سي اوتوماتيك فوالا دون لا شونسون سي اوتوماتيك باسكو يكون دون لا شونسون شاكان يخدم لا شونسون سولون سا ريجيون peut-être la région Nice Canal اي فاهم mais bon on a un accent je suis fière de mon accent non ماشي لا كايسي با بور كريتيكي لا صدير دون مانيير جينيرال انت نقول نردا ماشي دينا وندير الكواليس non c'est pas parce que je suis vexée non je le dis pour rigoler voilà non j'aime bien mon accent attends c'est des Karan non j'aime bien mon accent oui bien sûr chacun c'est normal chacun sa raison الجيا دي زونجسترمون كي تخدمي تنداكي نهار فرنسا زيكني خدمه في فرنسا سورة سؤال دار فوالا شو السبب هادي باسكو لان شلا هكا شلا بلي قرنا كثوره نساد دي مويان ذاكين نساد دو بون ميوزيسيان ذاكين نساد دو بون ستوديو ذاكين اي بي راني لو كو بالك يسخم يد موان شار بارابور فرنسا يصحى ويا كي على هادي انه يصحى وين قاعدين ندير سي فري باسكو زيكني نخدم في فرنسا il y a tous les moyens c'est vrai que il y a tous les moyens et tout c'est vrai tout là c'est les moyens qui manquent en France c'est vrai qu'il y a des musiciens, de très bons musiciens, de très bons studios. C'est vrai que c'est pas les moyens financièrement, c'est pas pareil. Et en plus de toi, des Français, il y a plus d'éditeurs, il y a plus, de souffrir plus les gays que c'est rare maintenant. Il y a plus d'éditeurs, il y a plus, c'est pas comme avant. Je me rappelle dans les années 80 jusqu'à 95 et quelques. Souvent des Français écoute des Français souvent la tasse parce que mais maintenant il y a plus personne ça tasse des Français d'ailleurs il y a écoute aussi c'est d'ailleurs c'est تاليث شكون نبدو خاطر جيك يا بدي ديسكار ديال السوق دونك نقول لا ريجيون انت لا جورني يجيك تعمر السوق لا ريجيون نيش شفي غنروحو نكوني باغ اكزومبل شفي غنزيت
لي زاني 86 87 اسمي تشوفوا هذاك براسك سيمولتاني كيما الزهره انا ترحم ربي ذي سوق نلحوها كي كنسد الجيا زهره مع طبل والناس لا ترحم ربي ذي السواق تسد الدلوان تسد قلت له يافي بلو يا بلو سا الجيا زعما نو نو ذكي جو بارل ذكي même des Français, ذكي même des Français qui travaillent, il y a pas seulement chez les disquaires. Nous avons des sourds, Voilà, dans les ouais. marchés, partout, c'est partout. بارتو Et dans toutes les دونك régions. الجيا زعما غاديني غاساكين يخص شغلني اش يكون يلون كون ويسي فنان هكاكي زعما غاديني خصي البيراتاج زعما غاديني خصي الانترنت Internet, le mec il y a Internet, تشوف الرصيد ديال الجيا انت تقول فلاس شحال تصرف فلاس شحال تفكر ليديتور دابور il ne fait pas son travail de distribution et puis une fois qu'il est piraté اش كاين الانترنت غادا بلو بيرسون ناشيت الارتيست مسكينه توثنا ديكوتي افتو لا لانه قاعد يدي سوفور ساكين اس كتفهم سور انترنت اس كتفهم سور المارشي شويه زاكين شويه بغيت تزيد بزاف شويه لي الطبيعه كل اللي نزون voilà le piratage et puis voilà c'est vrai comme tu dis moi c'est vrai j'ai des difficultés avec les éditeurs hein mais franchement parce que كان يغاشي à chaque fois il me demande حفصات كيف صغار انا السفر يفرش كلشي من السفر tous les ans السفر parce que tous les ans c'est بزاف tous les 2 ans tous les 2 ans et demi السفر un album مي راح تفضل مي تصور سي مولانا غادي يقيم ديالنا غتجن ديالنا غادي يقيم جو ني كومبرون با بوركوا ها لو بروبليم اللي كاين en plus de ça ce qui tue شو نقن personnellement تروح l'éditeur هذا السينما est-ce que le CD il marche mais il marche pas يمكن يخدم par exemple personnellement les radios, les journaux, la publicité, c'est-à-dire la promotion la promotion une autre marque. Ça la promotion parce que c'est bien pour tous les deux. Moi je fais ma promotion. Moi je peux pas courir pour aller distribuer. C'est pas possible. C'est normal. Je ne peux pas courir pour afficher. Donc voilà, chacun son travail. Bon, malheureusement, j'ai jamais vu une affiche quelque part. De la radio, ils vont lire le journal, ils vont voir que j'ai sorti un nouvel album. C'est dans la radio, à la télé, l'émission, alors comment ça se fait? Comment ça marche? Mais ça marche pas. Mais ça marche pas. Mais comment ça marche pas? Ça veut dire Winiland Gazogen, Winiland Divgayet, de Hatizibzoun, كان le magasin de faire l'édition Israël. C'est un problème en effet. C'est vraiment un problème. Bon, il n'y a pas que moi, c'est le problème de tout le monde. Donc, mais moi j'ai des difficultés vraiment. الجيك منين كتعيش ندير في مورس الغربة ظاهر نسن ce qu'on appelle la commercialisation des chansons par internet. Donc c'est des singles, on appelle ça des singles. تشوف un tube, une chanson تتنزل par internet. في منين لا تخدم شغل كاين. Non, عاد non. Mais est-ce que c'est un projet toi تخدم ذا الجيان ولا نسد تخدم un single d'une chanson تنزل par internet. Oui. يكون إذا كيما زادوا نصور لها D'ailleurs, les symphonies, les singles. Non, d'accord. Les symphonies, les singles. Parce que des fois, tu vois une chanson juste pour la publicité, voilà. Pour annoncer l'album qui va venir. Voilà. C'est vrai que mais c'est une bonne chose. Parce que c'est le public qui l'achète, c'est le public qui... Voilà, on a affaire directement, c'est-à-dire dans un site, pas de téléchargement. Non, pas de téléchargement. Il ne peut pas être téléchargeable, non. Mais c'est-à-dire par carte bancaire, voilà, par PayPal, le chanteur tire de ma pratisine, voilà. Ça se fait, mais c'est bien, ça aide beaucoup. Exactement. Ça aide beaucoup, c'est de la publicité, et puis ça annonce le... Donc elle dit, c'est la maître de Choralek et Rose. Oui, je le ferai, je choisirai une chanson... C'est une très bonne chose. Même l'album entier. Bien sûr, ça se fait. Avec le public. Par exemple, la chanson, je ne sais pas, الشيخ محوعدين ما شغل يستبرد شغل يستبرد راح تدار par internet j'ai pas envie d'armer les autres chansons تينا كان c'est très intéressant bien sûr c'est très intéressant donc الجيا toujours وقال لي لا غادي تحسسن هل تبغى ندير تسلم تيمور صور النظام toujours ديال البغيم اين ندير روح عندك قرويه donc اين ندير روح عندك قرويه ندير روح عندك قرويه je vais prendre
أشوية نعم Le titre de l'album est sorti en 2014. 2014 يدفع الموت جوان يفرض le 19 juin. شو تزريقين يدفع عالجية شو تزريقين شو لي زيديسيون يدفع Donc l'édition Akhalaf édition bah oui bien sûr voilà il est à la tour la tour le nouveau centre commercial voilà le nouveau centre commercial donc Akhalaf édition voilà donc Soufretid il a fait la distribution quand même Inch'Allah après il va continuer voilà donc dans l'album again شحال تزلاتني بلان ديك الساعه الجايه لا تاشا تزلاتي 10 دقائق غاش كنت غاوض شو طاح كوم ما نقدرش ندير غاشي هذا الشيء ça fait 3 ans again دي فاوغين وكين زوج غورو وكين زوج غورو voilà le dernier وكين l'avant dernier ما تجيش تشدوا لي وانا هذا وكين non سقسيو لي 2010 voilà تشدوا لي 2010 voilà وسقسيو لي voilà وكين يفرض avant سقسيو لي voilà زواج غورو يفرض donc وكين ماركي هذا كي en 2002 زواج غورو سي 2008 voilà donc وكين زرب franchement je veux dire c'est un très bon album c'est Majid Khalid qui l'a le maestro et puis différents paroliers musique et paroles différents il a وين خدمه الى وين خدمه وياه c'est marqué d'ailleurs les Simpson déclaration et tout voilà وكين franchement c'est un très bel album différent هذا كاين يفرض مي فوالا تيميدمون يفرض ستوفران فوالا سلحيه يفرض ستوفران voilà donc c'est pareil يفرض ستوفران alors que voilà ان شاء الله هو كمان قالوا لكن 2014 كواكو مازالوا انكور الخدمه راه ما حتى باباجي كيلعبان ان شاء الله هذاك ليميسيون هذه دونك هذا تاع سيتي ديوالي بليس خدمه Berber TV, la chaîne la TV4, là je vais faire la radio Tizi Ouzou, la chaîne 2. Voilà, donc, là, voilà en quelque sorte je me travaille, mais يعني قلنا كفوشنا نتخدم. Voilà, donc مازال les émissions à la télé, مازال les émissions à la télé. Donc نكون إذا كنا الجيات toujours dans notre émission تجدي تقري رضيد وسكين. Donc هذا مثل ندير موجنا راديو يعني par voix audio. En même temps, à télé en permanence les YouTube. Voilà, donc voilà derrière l'album Magui parce que في زيتين نجي نخير خدمة ثمانية. Et après نخير خدمة ثمانية نغير ناس ديابوت ناس ثمانية bon تسيجي bon خدمة 10 كاين moi je reste 3 ans encore de et parce que ماشي tous les ans بزاف tous les ans أدوية خدمة تجميل حسن عباسي وي الصلاة سيام ذكي très bien oui c'est l'hommage à Hassan Abbassi parce que c'est quelqu'un qui mérite ومسكينة ثاني يروح dans les oubliés je l'ai pas vu j'ai pas eu l'occasion j'ai pas eu le bonheur de le rencontrer voilà donc c'est un hommage et la chanson est pour le donc demander l'autorisation l'hommage Hassan Abbassi سويلة non la chanson non t'as acheté c'est que j'ai reprise mais alors intégrale انت ثلاثة الجية يومي الغرور يومي الغرور مساق النوم ثيرنا خراف علمين مساق النوم ثيرنا خراف très belle chanson parmi toutes les belles chansons qu'il a il a un répertoire mais alors vraiment un très bon répertoire malheureusement voilà et voilà il est en marge oui
Enfin, il y a des petits problèmes ولا نتا justement avec les chaînes de radio parce que ولا شي يغال لا الخارج لا قنا شي يغال ولا شي يغال لا الخارج يخدم يسجل تقبايلي. Les chansons, c'est le répertoire, C'est bien dommage. c'est grandiose. Hein. Même c'est vrai qu'il n'a pas eu beaucoup. Il a fait, voilà. Moi, je suis d'accord avec toi. دونك الجيام يجمع توجور اول دونك سنيدي يدخل لاسين ما جا حسن عباسي نسيو 18 سنين نسيو ميلا غرو هي درا الجيام في دوموندي لوتوريزاسيون حسن عباسي نو تزرا. Justement, c'est ce que j'allais te dire parce que avant de faire à la chanson parce que je tiens tellement à la faire j'ai غلبر فلاس بغا كي دافع مي وي كيقرا زدغداكي وي كيقرا روح لا كلينيك سليمان فرا لونتين مدينه كيكز وي فرا لونتين وي نو من كاينين غايد ني روح هذا دي روح ني دو خدمه داكين روح لوبيتال ني دي ترافاي با ايسي باسكو سي ان انستيزيست دو ميتيي فوالا ني دخيرا غادي نخدم لي جوني زو لا شونسونينس ويقرا صوب ويقرا لي يونس يفهم لينا ويقرا صوب ويقرا لي ça veut dire il y a personne qui m'a dit exactement où il est voilà bon خدمة على شونسوني مي واحد ورنا je le remercie vraiment يقلب فلاس je remercie vraiment Hassan Abbassi aussi Zdinan il n'y a aucun problème le plus important c'est de déclarer par la musique à lui mais c'est tout à fait normal de toute façon on est dans un c'est même pas la peine يوني دينينغ paroles et musique parce que كل يوم voilà اي لا شافونا non يقعد تشريح مول مدن يقرا كل يوم سوبيريس كي وانا قدام هذا خدمت لا هذه رزقه باش نغمي كي حد الدماغ الدماغ non ça se fait pas enfin voilà donc je remercie Mohamed Bona parce que il fait elle a fait son problème. Le plus important c'est la déclaration. Moi je pense et je tiens encore à le voir. Il faut que j'aille le voir. Donc un morceau. Voilà donc le titre est voilà un petit morceau. معليش اتاني هذه الخطر نقول ليش غنتقبايلي صوره تجيه قبل ديال شنو غصدق بايلي هاد السلمة دغي وراويو يسين ديال ثليث يسيدان جرغ بريديو انا زرت صغار الدنيت في غدايت كتزوريو انا زرت صغار الدنيت في غدايت كتموسنيو سوح الفوق يبدي غشنا فنما تجيب زديان الدغيل سلمي بسام ويلي ذاك ثنوان ذوي ذاك يدنم سلحان ذا ولا مدنا يرحان الساس في ثنغي صحان غسق رحيت له دور ثنام شنو غصدق بايلي Donc c'est donc je présume l'artiste pour la radio. Donc c'était en boucle de la radio. Les deux d'ailleurs parce que voilà. Donc je vais les envoyer. Salim il va s'en occuper derrière. La bibliothèque, la multimédia pour la radio. الجيا وزرغا الوقت فين اللي يتسزل الوقت يتسزل روح دونك ليميسيون انا كدوا فوالا تيغي مثيل مع الرحمه الجيا فريمون سانسيرمون سدت ساعات كومام تقرز مليح مليح ثورا هذا مفكر لو مود لا فان الجيا مراه لا والحاجات بغات تمسلها في لاسين كيكم صغارا صوابط انا الغرم يمس في ليدنا اثنين الغرم مقل ميدان اكسبريم توا مقل شي تبغى هذا سنتين يلا شي تبغى هذا دينا كيكم صغارا اني داينك مقرحن اني دايني تبغي استدير اللي غامتي بورا من داين دمو Non, on a parlé نهضر دوكا فين انا نشنا نهضر دوكا فين نغدايني دنيغ جيسبر وي شوين نو صرتو دنيغ انا غاين ندير نغ جيسبر فوالا تمنيغ دنيغ غاين ندير نو با دو تو با دو تو انا يشوكني غاشي نغاميك نغد فوالا انا غداين موحو الساغه صافي ديال الا وين
بغيت ظني غاشين فوالا باسكو غاشو ظني انا يتوفر نغمك Justement, c'est le rôle des médias. فوالا من تصيوض مسلايين من تصيوض الميساج نينم شو الناس ستاوي لك كان الراديوات ستاوي التلفزيون ستاوي الانترنت دونك ساكن خليكم ديريكتومون وذم شو ذم كيما مش فليذ نين فوالا دونك فوالا كبغي دينير سي فري مولتوي انا غطاس مولتوي انا غطاس ديجا قياق بور لي زالبوم من الندى فيغار غنمود سوينا انا غطاس دي لي غالا ماشي اللي يبغيو لا فيغيتي ماشي اللي يبغيو باسكو دي فوا وفيها لك انك نبغي غنكينين توت فاسون كاين دي زيكوي كنا نغور دي زيكوي يسلا الجيه هادشي لا بروميير فوا اللي تشوف كتقولني كاين بيرسونيلمون الهضره كي ما كنت نعرف ورطبت عندك يغورنا الراديو يعني مي كوم ما ينيش لا غافون حاشا الحوايج يشبحني سلا غان تمشيخ كان غان يجمثنا وما سوا غزول دحميان الزول ذا مقرن وكاين يجمثنا حمد النشاف ديون ونازور ولا نتا القدريس سوا زاديس خدنا كو طون زون ما فوالا ان حاشا الحوايج يشبحني دينا في اللام دونك فوالا اون بليس بويا ذاك كل بون دي تيمونياج في اللام دونك vous n'avez rien à craindre j'espère parce que voilà parce que تحضر non دونك الجيه مقل ما الا واش نتوما غدير نوض بارابور اي ناس في غدد مسلي هذاك كنت تقشعر مقل الجيه non كيفاش ابوين ثاني مرتي تمقرات اقتصاديين on a parlé franchement j'étais à l'aise très bien le plaisir est pour nous de partager au contraire c'est un plaisir voilà donc l'achat dernière تمنى كان النوفال البوم قاعد دفع il va marcher de toute façon je تمنى لي ايوا دفع هنشرغاش اكيد قررت دويت شرغاش فوالا دي قبيعه بوي ان شاء الله اكيد قبيعه بوي دونك السوق اكسيا مي وقال لك غير دي سمح سيسان وقال لك الا ما ديت مناطق ديت مناطق دونيت قبايا مره سورتو فوالا سنين كاينين فوالا كاينين كميه قرار داين اين حسه اين ما حسن وياض اين ما سيني غاشين اين ما سيني لي ميساج فهمت الميساج تاع ثبرات وي الميساج سي ثبرات من غاشي فوالا سنروح في راك سوا ويا مزيان كلين دونك سوا سنكسيام مقرانا السودا السيام فدر في وثاق متوكالوش واش دعنا لي دينينا يعرض النظارة بني دوالاي اينك يحببوك كل يوم سويسي سمي سوزمي راكو ديني راكو غاشي كنت مقالا يا غي شويه حميان يا غاشي حميات كل خاش السيقاله فوالا لي فانو كلين فوالا ان شاء الله ند مقرا دي لي قالا حمي j'adore être sur scène oui c'est un monde la scène c'est un monde j'adore être sur scène حمي غادي sur scène surtout خدمه في مغربين ما داكي بدي فرنسا ما داكي فرنسا في مغربين لي قالا يمكن لو تزاد البونور انه زاد ما وايا هي وين دي ستاسيون ميم دي فوا الكازن تعاون هي دون لي شونسون مشى تجي كنا امي كنا هذاك مشي نتحملوا المثوله ما سويا سي لا وين هي وين في لا وندي الحاره لافت نسكسو استا مغرانا بلات نتو المرتاح الجيه سي تري بو تو سا دونك الجيه غدو ثكرا تزويلت الله سمح لي مسفليت باسكو بون نسكن القدر ساعات دونك الله سمح لي ويا الدينير ثاني ميرث مسؤول دليل هادين قبل نفكيات تسقاني نسكيل استاذ ولتاكي الدنيا ثاني ميرث شنايث سوازاليس الجيان قبل نلارضا النار ورث تيزليت غير ضد وساكين الدنيا كون وين كون مثلا دقه منا كيسيس قال لنا الميتورا نتمنى نسد في الاخوات نون نتمنى نتاذ ولتا دير نون ديال القيمه يتجلي تستقبليت نتمنى نسد في سوسيته في المزوغين نون سيان ارث ولتا نظن جي غاون هنا الخير تحذر فيما نون لكن يو سنو من قراون تيتسيت ولتا غير ثاير جي غاون هنا الخير طيب هذه هنا يدور من جرجارة ويدغتي من تيليم كفكا من نور التاير في اللون ناين تغني هلالا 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 هلالا
زين